Pétur Guðmundsson hefur markað spor í íslenska körfuknattleikssögu og íslenska íþróttasögu sem seint verða metin að fullu. Pétur bara fyrsti Evrópubúinn sem að spila í NBA. Það bara þannig. Að fá að spila með Magic Johnson var alveg, já, það var alveg toppurinn í heiminum. Pétur Karl Guðmundsson fæddist í Reykjavík 30. október 1958. Hann byrjaði snemma að spila körfubolta með Val en fór ungur til Bandaríkjanna og lék meðal annars með skólaliði Washington Háskóla þar sem hann vakti töluverða athygli. Ég hef 2018 og það ennþá. Ég hef ekki hérna síðan mikið saman að því ég best veit. Ég langstæstur í minni fjölskyldu, meira en höfði hærri heldur en bara næstu maður. Og mínir foreldrar eru bara svona meðalfólk og ég á reyndar á hérna systur sem er vel yfir 1,80. Það hefur enginn getið útskýrt með hvaðan ég hef hæðina. Ég þekki nú Pétur svo vel að ég náttúrulega þjálfaði hann í landsliðinu í man ekki hvað marga tugi landsleikja og hann hafði náttúrulega alveg stórkostlega hluti með sér en hann hafði einn stóran galla, hann var alltaf að leita af einhverjum mönnum á undan í staðið fyrir að taka sjálfur skotið. Margreifst við hann út af þessu og hundskamman því að hann var skapstór og lét engan kannski vaða ón í sig því að hann hafði svo mikla hæfileikan Pétur. Þegar ég ungur körfuboltamaður þá var NBA-deildin mjög fjarlæg. Þetta var við fórum í ameríska bókasafnið og ljósutum þar blöð til að fylgjast með NBA-deildinni, sáum einhverja myndir og það var ekki þessi umfjöllun sem í dag. Að það var nú gjörsala útilokað að við hefum nokkrum að láta okkur dreyma það yrði einhver Íslendingur sem spilaði þar og þegar þetta var nánast bara draumi líkast. Árið 1981 var Pétur valinn í nýliðaval NBA-deildarinnar. Þar fréttir komu mörgum á óvart og brutu blað í sögu körfuboltans, ekki bara á Íslandi, heldur í evrópskum körfubolta yfirleitt. Já, þetta var sem sagt morgunni hérna, ég held að klokkan fyrir 5. Það var ekki símhringingu frá félaga mínum í Seattle og það var læstur í að ég hafði tekin í drátt í valinu, sko. Og ég sagði, já, ég vissi það nú. Ég bjóst bara að Detroit hefði tekið mig í 4, 5, 7 umferð eitthvað leið, sko. Það sagði, nei, Portland tók því í 3. umferð. Og sem fyrsti Evrópubúinn, það er merkilegur áfangi vegna þess að þá var deildin, eins og ég sagði, fyrir Bandaríkjamenn, þetta var bandarísk deild, þetta var bandarísk íþrótt og það var ekkert sjálfgefið og þessi lið voru raun ekki að skoða Evrópubúa á þessum tíma, heldur voru fyrst og síðast að skoða Bandaríkjamenn. Þrátt fyrir að Pétur leiki aðeins eitt tímabil með Portland Trail Blazers öðlaðist hann mikla reynslu. Hann var staðráðan í að spila aftur á stóra sviðinu með bestu körfuboltamönnum heims en það krafðist mikilla vinnu því samkeppnin var mikil. Næstu ár leik Pétur meðal annars á Íslandi, Englandi og í Argentínu en samt í loksu Kansas City í bandarísku CBA-deildinni. Níundi áratugurinn gjarnan talinn eitt sá besti í sögu NBA-deildarinnar. Með leikmönnum eins og Magic Johnson og Larry Bird jukust vinsældir körfuboltans til muna. Einvígi Los Angeles Lakers og Boston Celtic var vatnamyllu bandaríska sjónvarpsstöðva og framtíð NBA-deildarinnar var björt. Árið 1985 var meistaralið Los Angeles Lakers að leita eftir varamiðherja fyrir Karim Abdul-Jabbar sem var þá stigahæsti leikmaður deildarinnar frá upphafi. 218 cm hár Íslendingur vakti athygli njósnara Los Angeles Lakers og það var draumi líkast þegar Pétri var búinn 10 daga reynslusamningur með besta körfuboltaliði heims. En að spila fyrir Lakers, nei, það var svo langt fyrir ofan það sem var deildi. Bara komast í deildina, já, það var væri gaman. En þannig að þegar hann hringdi í mig og sagði mig að ég er með hérna mið á fyrsta fari, með þú kemur bara morgun. Það var bara, sko, wow, það var alveg toppurinn. Menn voru svo sem ekkit að búast við neitt miklu af einhverjum íslenskum strák sem væri svona stór, gatavísur heift sig eitthvað, en það gekk nú þannig orð af mörgum þessum hvítu stóru senturum að sumir væri nú notaða bara til að fylla upp í og ná áhorfendur og svona, sko, en Pétur var nú fljótur að afsanna það. Þeim líka það sem þið sá á þessum fyrstu tíu dögum, sem buðum mér annan tíu daga samning og síðan er reglan svo að ef þú ert búin að vera góður í 20 daga, þá færðu samning út tímabili og það er það sem við skeiði. Hann kemur í lið sem er meistari. Los Angeles Lakers um tíma, það eru leikmenn Magic Johnson, Karim Abdul-Jabbar, Worthy, þrír af 50 bestu leikmönnum sögunar samkvæmt lista, þrír Hall of Fame-gæjar í fræðarhöll NBA-höllarnar. Magic og hérna
Abdul Jabbar, þetta voru Hollywood stjörnur, þeir voru með í öllu svona, öllum boðum og svona partíum, sko, þannig að maður sá til þeirra þar. Þegar við vorum til þetta heimavelli, sko, það var alltaf fullur hérna, æfingakleifin okkar eftir leiki, það voru allt svona Hollywood stjörnur sem komu þarna og voru alveg svolítið í okkur og maður bara, sko, byttu, ég þekki þig að hvíta tjaldinu, ég þekki þig að hvíta tjaldinu og þið eru að koma hérna og líta okkur svona með stór augu, sko, þannig að þetta var svona óraunhæft fyrir manni, svona, já, komandi frá Íslandi og bara verið í boltanum af því að, ég var í boltanum af því að ég hafði gaman að spila körfubolta. Að vera í Fórumhöllinni gömlu og horfa á, sko, fremstu sætaræðinar, það var bara eins og væri bara Óskarsverðlaun afhending. Ég er eins og verið í Bandaríkjunum veturinn sem Pétur fær samning með Lakers. Þannig að ég fylgdist með honum strax úr upphafi. Man eftir að horfa á fyrsti leikinn hans. Þar sem hann skorar 14 stig, tekur 9 frákast á 20 mínútum. Magic against Wiggins. Wiggins in follow-up. They've got to block out somebody. If it isn't Kareem in the game, it's got to be the other center. Og ég er bara að fá augnablik í mínu lífi sem ég hef verið stoltari af því að vera Íslendingur og bara vera hluti í hljóput á götu og nánast kallaði að ég er Íslendingur, ég er hluti af þessu ævintýri. Við erum staddir hér í Fórum, heimavelli The Lakers, liði Péturs Guðmundssonar. Þessi höll tekur 17.500 manns í sæti og það má geta þess að kanni að miðarnir hér kosta yfir árið frá 21.000 króna upp í 800.000 krónur fyrir þau sæti sem eru hér næst leikvellinum. Nú, milljónir manna fylgjast með The Lakers í sjónvarpi og útvarpi og Lakers eru heimsmeistarar í körfuknattleik og það er sannarlega mikil landkynning fyrir okkur að hafa Íslending þar á meðal. Well, I think he's been playing superb basketball for us. He got an opportunity and when you get the chance in this league, you got to show. And right from the very beginning, he didn't show any fear, he didn't show anything but excitement, and most importantly, he produced. And so be it, because right now he's a vital part of our team. And it's very unusual to find a player in the CBA or in the minor leagues that late in the season that can come in and play championship form basketball. So we are very, very pleased with him. Magic. To Goodmanson, yes. Peter Goodmanson from Magic Johnson. The Lakers score with 7 seconds to go and have a 5-point lead. Æfingarnar mínar hjá Lakers út af Magic, Irvin Magic Johnson, vegna þess að hann var á vellinu með okkur, þá voru æfingarnar hjá Lakers erfiðustu leikinni sem ég var nokkur tíma með í. Það var aldrei slakað á æfingar, það var ekki leikt og það var aðalega Magic sem bara, hann bara kom framan í þessu, ef þú ætlar að slaka á, þá bara ertu farinn. Where they 14 feet away, gives it to Goodmanson down under, an easy layup. Boy, they can play. Steve, up and curl! Að fá að spila með Magic Johnson var alveg bara, já, það var alveg toppurinn, sko, í heiminum. Fyrsta sinn sem einhver fór að tala sérstaklega við mig sendingagetu Péturs var sjálfur sendingakóngur alheimsins, kalla ég hann alltaf, sjálfur Magic Johnson. Þegar við tókum viðtal við hann, að hann kom sérstaklega inn á þetta, hann hefði bara nánast aldrei spilað með stórum miðherja, með svona gífurlega mikinn leikskilning og sendingagetu. Og þetta voru stór orð. McGee has got the ball out to Goodmanson, top of the key. Goodmanson backdoor sees Scott. He's got it to him and he scores. Goodmanson is a better passer than most people think. He's a better everything than most people think. Það var sem ég heiður að fá að vera hluti af þessu rosalega veldi sem að Lakers voru þá. Og það, ég má segja séu enn þá. En það að fá að taka þátt í því var alveg bara nokkuð sem að maður getur ekki. Það er ekki að bera saman við neitt eiginlega. And Goodmanson with two more points. He now has six. Maður labbaði bara út af vellinn hlægjandi á hverjum degi, sko, því það var svo. Hvort sem töfluðum við ekki, það var bara. Bara fá að vera gamið, það lífið var svo rosalega skemmtilegt. Green to Coop. Coop's got a two-pointer if he wants it. He gives in to Goodmanson. A bank of 12 is good. When he goes to camp next year, has all the training experience, he could be a valuable backup. Þú veist, þetta lið er alveg ótrúlegt og ég held að þetta leikarslið á þessum tímabili er eitt af fimm mestu íþróttaliðum heimsögunar. Það er bara ekki flóknari, við tökum félagslið. Það er bara alveg skýrt í mínum huga. Final second. Goodmanson. Þrátt fyrir einstakan feril var Pétur Guðmundsson aldrei kosinn íþróttamaður ársins. Árið sem hann spilaði með Los Angeles Lakers
endaðan í fimmta sæti í kjörinu. Þarna var bara NBA boltinn einfaldlega ekki eins þekktur hér á Íslandi og ég leið mér haldaði fram að margir af þeim íþróttafréttamönnum sem voru á þessum árum þeir vissu ekkert NBA boltann. Ég algjörlega á þeirri skoðun að Pétur Guðmundsson hefði átt að verða íþróttamaður ársins hann minnstakosti einu sinni, ef ekki oftar. Pétri var ætlað stórt hlutverk í liði Lakers en vegna meiðsla spilaði hann ekkert með liðinu á næsta tímabili. Árið 1987 fór hann svo í skiptum til San Antonio Spurs. Goes cross court to Goodmanson and Peter with a good soft touch at long range has 15. I say we just feed the ball to Peter all night. All night long. Hann fer svo til San Antonio og spila vel þar. Hann spilaði 150 NBA leiki, 14 úrslitakeppninni. Því miður urðu ekki fleiri vegna meiðsla en ég held að þetta hljóta að vera hápunktur á hans ferli að hafa spilað með þessum kempum. Goodmanson tries it from 14 and hey, Peter's off to a great night tonight with 13. Sama ber eftir að fóta til San Antonio Spurs. Þar hann náttúrulega bara byrjunarlið sentir allan veturinn. Það var alveg unun að fylgjast með Pétri þá. San Antonio Spurs voru reyndar ekki á toppnum þá, voru að berja svona í miðjunni. Goodman top of the key to Goodmanson. Well, they must have hurt you. Goodmanson puts down his 7th for the quarter, 17th for the game. Þú veist, hann er að spila á móti Michael Jordan. Þú veist, þetta er bara eins og að spila, þetta er eins og að spila á móti Pele. Þetta er bara þannig, það er bara eini samlíking. Það er ekkert að líka við neitt hann. Goodmanson gets his 21st point tonight. Það er nú tiltölulega nýbúið að skipa Pétur í fræðarhöllina. Það segir okkur eiginlega allt sem segja þarf. Hann er klárlega einn af okkar mætustu íþróttamönnum í íslenskri íþróttasögu. Það er bara svoleiðis. Þetta er að mínu dómi svona einn af 5 til 10 mestu íþróttaviðburðum Íslendinga. Bara það að hafa fengið mann í NBA-deildina. En ekki nóg með það heldur að hann skuli hafa spilað með Los Angeles Lakers. Samanburður er mjög erfiður í þessu. Ég held þetta sé eitt af 5 mestu afrekum einstaklings á Íslandi. Það mesta viðurkenning sem ég fékk með Lakers, það var gerð opnu grein um Abdul Jabbar. Og þetta var í Los Angeles Times. Og í þeirri grein, þessar opnu grein, þá voru myndir af öllum sem sagt vara með þér honum, svona í kringum greinina. Og hann setti mig númer 1. Og það fyrir mér var alveg, það var svona góð tilfinning, virkilega góð tilfinning, og það er eiginlega besta tilfinningin. Hann gat gert hluti með vatni sem mjög fáir geti gert. Hann er bara eins og fiskur. Hann fer inn í úrslitin með þeim hætti að hann er ekki bara kominn í úrslit. Það er eitthvað meira sem er vonum. Einu sem við hugsum að það eru 20.000 manns í stúkunni og guðum að vita hvað margir að horfa á sjónvarpinu. Fullt af stelpum að horfa á þetta. Fyrir Ólympíuleikana í Sydney árið 2000 voru gerðar miklar væntingar til 19 ára sundmanns úr Hafnarfirði. Örn Arnarsson hafði nefnilega sýnt árun á undan að hann geti barist við þá bestu. 1999 var ég varðið Evrópumeistari unglinga í 200 metra skriðsundi og fékk silfur 200 metra baksundi og varð svo tvöfaldur Evrópumeistari í fullorðinni í 25 metra lauginu í desember sama ár. Þrátt fyrir þennan árangur Arnar höfðu þó einhverjir efasemdir að hann gæti fylgt eftir góðum árangri sínum í 25 metra laug í 50 metra lauginni. Honum hafði gengið mjög vel í 25 metra lauginni árunum áður, 98-99 Evrópumeistari, en samt var hann aðeins með 23. besta tíman inn í Ólympíuleikana. Hann var geysilega sterkur í 25 metra braut og svo var þetta með 50 metra brautina. Hún hafði verið honum miklu erfiðari. Það var mikið talað að ég gæti bara sinnt í 25 metra lauginni og því að væri bara góður í kafi og snúningum. Þannig að það var mikið talað að þó svo ég hafði orðið Evrópumeistari unglinga árið áður og það var 50 metra lög. Það voru sérfræðingar sem fannst, já, flott ensamt, þetta segi ekki neitt. Fljótlega, eftir að Örn byrjaði að æfa sund, komu náttúrulegir hæfileikar hans í ljós. Það sem ég sá strax með Örn var tilfinning á vatninu. Það er að segja að þegar hann er að synda, það er eitthvað sem þú kennir ekki. Hann var alltaf með allt. Algjörlega á hreinu, allt sitt algjörlega á hreinu. Hann vissi nákvæmlega hvað hann var að fara að gera, hann vissi nákvæmlega hvað hann var að fara að taka mörg tök og hann var ekki bara með þetta. En hann gat gert hluti með vatni sem mjög fáir geti gert. Hann er bara eins og fiskur.
Ég held að það hafa nú verið gerðið af miklar væntingar til hans, algjörlega. Ég það var vænst þess að hann kæmist helst í úrslit. Það var svona bjartsýna að spá. Menn hafa ekki gert sér vonum um það að hann næðir neitt nema kannski þá inn í úrslitinu. 2004 átti að vera hans leikar. Við vorum alltaf með svolítið úrslit 2000, verðlaun en að gutt verðlaun 2004. Það er alltaf, við erum með frekar háleitt markmið. Alltaf talað um það að mann fer aldrei á sundmón til þess að tapa. Við erum alltaf inn með það markmið að vinna. Örn æði stíft fyrir ólympíuleikana undir stjórn Brians Marshall. Samvinnan fram á ólympíuleikum, eins og ég man það allavega, þá var hún þannig að Brian kom með erfið æfingu. Og svo þegar æfingu var búin, horfði ég á hann. Getur við gert betur þetta? Og við vorum ekki alltaf að vinna vel saman. En við vorum í einhverju 2-2,5 ár, bæði fyrir ólympíuleikana og þangað til heimsmeistaramót 2001, við vorum að vinna mjög vel saman. Skömmu fyrir leikana kom þó bakslag í undirbúning Arnar þegar hann varð fyrir óhappi. Þrem fjórum vikum áður en fórum til Ástralíu, þá lendi ég illa á hægra öxlunni í þrekaðingum og fékk að vita af sjúkraþjálfara að ég mætti helst ekkert synda í 3-4 vikur. Ég syndi ekkert í 3 daga, nema bara fætur. Svo byrjuðum við bara hægt og rólega öttur. Þá komist við að því að hann var greinilega búið að riðbeinin hefði aðeins farið svona úr, að brotna smá og uxu saman svona eftir það. Þannig að enn þann dag í dag þegar íti er náð, það var þá alveg illt, sko. Örn fór óhefðbundna leiðir í undirbúningi á keppnisdögum. Já, þeim tíma þá var það líka mjög mikilvægur hluti af rútínunni að setja blátt naglalakka á. Það var mjög mikilvægur hluti af rútínunni þarna, einhver hluta vegna. Við byrjuðum að naglalakka okkur við stelpunar og vorum búin að útbúa íslenska fánan og vorum með blátt og hvít og vorum búin að skreita neglunar og allt það. Ég leiði Silju Úlfars og Kolbrúnir Kristjánsdóttir að naglalakka mig með íslensku fánanlitunum fyrir mót. Þetta er líka veitt athygli. Aðrir sundmenn að horfa á hann með naglalakk, kallmaður með naglalakk og höndunum, sko, bara vitið hvað er það. En hún var svo alveg sama. Hann bara gerði þetta. Hún fannst það bara gaman, sko. Miðvikudagurinn 20. september árið 2000 rann upp, þar sem Örn keppti í undarásum 200 metra baksundsins. Áður en að fer í 200 metra baksundi þá var ljóst að hann var í frábæru formi. Það er með það sem ég fór í fyrsta skipti undir 2 mínútur í löngulauginni. Bætti mig 1,5 sekundi bara strax undarásum, þannig að það var mjög fínt. Byrjar sko á því að slátra norrlandametinu eina sekundu og Íslandsmetinu 1,5. Fyrsta markmið er komin í undanúrslit, það var fyrsta markmið. Svo ertu bara að taka næsta skref þar á eftir. In lane 3, representing Iceland, Bjarni Arnarsson. Og heldur svo uppteknum hætti í undanúrslitum. Og nú á að vonandi nóg eftir til að halda í þá. Örn Arnarsson, þriðji mark hér. Og öruggur í úrslit og hann syndir hraðarinn í morgun. Hann er þriðji 1.58.99. Aftur Íslandsmet. Ég meina, hann er búinn að stór bæta sinn besta árangur, með 1,5 sekundu eða svo. Í tví gang. Þannig að spurningin var svo, hafði þessi 19 ára strákur kraft til þess að fylgja þessu eftir í þriðja sinn? Bara fara í úrslit í sundi á ólympíuleikum er alveg ótrúlegur árangur. Það mikilvæga var að bara hugsa að þetta var bara sundmót. Það er alveg geta verið í gömlu sundhöllinni í Hafnarfirði að sunda sundmót þannig sé. Þetta er sundmót í sundmót. Hann fer inn í úrslitin með þeim hætti að við erum alveg viss það að hann er ekki bara kominn í úrslit. Það er eitthvað meira sem er vonum. Ég kom sem númer 4 inn í úrslitin. Þannig að þá var markmiðið var að komast á fall. Komast eitt sæti upp. Stemningin í höllin var ótrúleg. Það var eins og að vera á fótboltaleik í Englandi. Ian Thorpe og fleiri voru að synda natt í kring og það var ástralskur sundmaður í sundinu með Erni sem var þriðji.
eins sem við hugsum að það 20.000 manns í stúkunni og guðum að veita hvað margar að horfa á sjónvarpinu. Það var fullt af stelpum að horfa á þetta. Það var nákvæmlega það sem ég hugsaði. 19 ára, 9 ára einhleipur. Það var eina sem ég hugsaði. Að standa þarna á bakkanum og vera hvetjan og sjá íslenska fánan og bara þjóðarstolti. Þetta er náttúrulega bara draumur að fá að vera partur af. Þarna var möguleikinn á að ná flottum árangri á Ólympíuleikunum. Hann byrjaði sundið mjög hratt. Og það er Örn á Kreiselborg. Örn er yfir fyrstur eftir 15 metra. Og það kom niður á honum síðustu 50 metra. Ég sýnist að vera Kreiselborg eða hvað? Já, Kreiselborg 23 ár. 27-37 og Örn er 50-27-87. En hann er alveg nærið því sekundu yfir Íslandstímanu sínu með 250 metra. Og nú kemur skiptingin og Guðmundur. Kreiselborg er fyrstur, Pírsól annar, Vels þriðji og Örn er fjórði. Örn Arnarsson er fjórði. Telstónum á Vels. Allar möguleik á bronsinu. Það er möguleiki að ná Vels. Vels syndir hins vegar mjög vel. Og nú er sjöunda brautin, Kolsjúk, Króatí, hann sækir að Erni. Og einni önnur brautin, Flórea. Næra fjórðarsætinu, Flórea á annari braut er að síga fram úr sínist mér. En það er Kreiselborg á nýja ólympíumeti, 1.56,76. Og Örn er fjórði á 1.59,00. Örn lög keppni í fjórðasæti sem var besti árangur sem íslensku sundmaður hefur nokkuð tíman unnið á Ólympíuleikum. Og fjórðasæti náttúrulega alveg glæsilegur árangur. Þetta er gríðarlegt afrek. Og mikið af fólkinni í kring sem var í Ástralíu sem fannst þetta vera miklu meira en mér fannst. Ég var mjög rólegur í kringu það. Út af því að markmiðið var allan tíman að komast í úrslit, þannig að ég náði bara því sem ég hefði því markmiði sem ég hafði sett mér fyrir mót. Maður gerði sig ekki almennilega grein fyrir því hversu stórt þetta var. Að þetta er náttúrulega, eins og segir, fjórða sæti. Og kannski að því að hann vann ekki eða að því að hann fekk ekki verðlaun þá var ekki verið að velta eins mikið fyrir sér. En það hefur enginn náð svona langt af íslensku sundmanni. Þetta er stærsta afrek í sundinu á Íslandi. Fyrstu sundmaður til að komast í úrslit á Olympíuleikana. Fjórðasæti er best árangur sem við höfum náð í sundinu. Þannig að þetta var stórt afrek. Mér fannst bara eðlilegt að ég ætti að vera nr. 4 á Olympíuleikum. Mér fannst bara eðlilegt að ég ætti að vera topp 8 í heiminum.